Pat lahé jih, pat iduek jih, pat isikula. Ha? Nyan meutupat tan Aceh, Abu. Maknanya, bak lôn deungoe cerita, watèe wali geukirém surat keu aduen Malik Mahmud. Jadi, nyang teurimong surat nyan Malik Mahmud deungon ibuka, ipeuhah surat nyan. Jadi, dari sinan keuh meuturi ngon wali phon. Nyan. Peue beutôi lagèe nyan, padahai maksud jih Malik Mahmud hana rôh dalam perjuangan dari thôn 1976, hana, ureueng droeneuh nyang na dari watèe wali geupeugah proklamasi 1976. Nyan, tapi ureueng nyan, ya. Ha. Jadi, jijaweueb jih lagèe nyoe. Nyan phon mandum peugah meunoe, jih pat lahé. Pat rayeuk jih. Pat ijak sikula. Ka? Jadi lingkungan jih soe? Nyang meunan nyan phon ilèe. Sehingga tateupeue lah pakiban kira-kira pemikiran jih, jalan pemikiran jih. Okey. Ha, memang jih na hubungan dengan, mungkin dengan ureueng Aceh melalui ayah jih, mak jih ureueng Aceh, mandua ureueng Aceh. Ya. Dan watèe jameun peurakeun, nyang pakon jeuet geutinggai Singapura, ya, hai mungkin watèe Belanda, ureueng jih hijrah watèe jameun Belanda. Oh, okey. Ya, ya, ya. Ha, awaknyan ka hijrah keunan, ka rayeuk sinan, sehingga ka meuniaga sinan, ka jeuet warga negara sinan. Ha, meunan. Jadi, meujampu, meutamah lom bak watèe peurakeun hubungan keu Aceh nyan, watèe DI, untuk dalam perjuangan Aceh DI nyan termasuk ureueng-ureueng nyang DI nyang jak keunan peugöt hubungan Singapura, Pulau Pinang, watèe nyan kan Singapura mantong di Malaysia. Betul. Nah, jadi mandum ureueng-ureueng nyang jak u Malaya, mandum teuntèe na hubungan dengan ureueng-ureueng Aceh nyang na di Malaya. Meunan termasuklah ayah daripada Malik Mahmud nyang meunan. Ya, ka saboh. Jadi, meunyoe dari segi Aceh Merdeka jih, jadi, meunyoe kira phon jih lahé pat Singapura, sikula na Singapura, lheueh nyan lingkungan jih mandum Singapura. Hana jih teupeue pakiban ureueng-ureueng, arti hana dimeugaul dengan ureueng-ureueng nyang udép di Aceh. Terutama sekali aktivis-aktivis. Ya, pertama, peue lom lagèe kamoe-kamoe nyoe, ijih lagèe lôn hana meuturi ngon Malik. Nyang meunan awai. Ha, dan jih hana ituri lôn. Nyang meunan. Pakiban tindak tanduk lôn ka hana iteupeue. Beutôi, ya, Bu. Ya, pakiban tindak tanduk ureueng nyang na di Aceh, nyang geutanyoe berjuang, Dokto Mokhtar, tapi hana meuturi, ka meunan awai. Ha, sigohlom miseue na Dokto Mokhtar miseue geujak keunan u, geujak sikula keunan u Bangkok miseue. Karena jih hantom na di Medan, hantom na di Aceh. Okey. Lheueh nyan, dari segi perjuangan Aceh Merdeka bunoe, jih hantom di u glé, hantom diikot 76 nyan hana. Nyan tuléh dalam buku lôn, bahwa watèe geutanyoe tapeugöt, tapeudong kabinet, jih awaknyan hana, tapi na geutuléh lé Teungku memang karena mungkin jasa-jasa awaknyan dan peureulèe geutanyoe ureueng beuna di luwa, beuna perwakilan di luwa, maka geutuléh nan awaknyan, maksud jih nan Malik Mahmud dan Amir Mahmud, nyan peurakeun aduen daripada Malik Mahmud. Geutuléh sebagai anggota, peurakeun anggota kabinet, sidroe jeuet keu Menteri Urusan PBB, Menteri Negara Urusan PBB, dan sidroe teuk Amir Mahmud jeuet keu Menteri Perdagangan. Jadi, peuleueh, Abu. Menteri Negara Urusan PBB bak watèe nyan geuboh lé wali soe, si Malik keudroe. Ya. Tapi jih, na, Abu teupeue padum goe na tamijak bak kantô PBB teuma seulama jih jeuet keu Menteri Negara bagian PBB? Nol. Ya, ya. Ada meusti ka, ada takalon uroe nyoe, meusti soe nyang beutôi-beutôi peubuet buet perjuangan, soe nyang beutôi-beutôi hana peubuet buet perjuangan. Okey. Ya. Jadi Malik Mahmud dan Amir Mahmud nyang meunoe, hantom dijak ék u glé, hantom ituri mati meurumpok ngon ureueng-ureueng nyang peubuet di dalam nanggroe, lagèe Dokto Mukhtar, lagèe lôn, Teungku Ilyas Leubè dan laén-laén. Ha. Jadi hantom meurumpok. Nyang meunan ngon, ya, kecuali lah Teungku Daud Paneuk karena na geujak keunan u Singapura nyang intat Teungku. Betul, ya. Meunan. Ha. Jadi meuhana nyan hana meurumpok. Jadi hantom iteun deuk jih. Bèk takheun iteun aneuk beudé, hana tom. Lagèe geutanyoe, lagèe kamoe. I kamoe cit dilelek, di kamoe cit lagèe lôn cit kan ban phon kan ka ipeuduek sebagai buronan nyang gamba sikureueng tangkap hidup atau mati. Betul, betul. Ibi tiket jak haji mi teumeung lôn. Nyang meunan. Tetapi kebalikan yang terjadi, Allah neupeulara kamoe, kamoe dipeusom lé rakyat, kamoe peurakeun nyang dilindungi lé rakyat, di kamoe nyang peurakeun sampoe uroe nyoe mantong udeb, alhamdulillah. Nyang meunan. Alhamdulillah. Ya, jadi nyoe lôn sambung talaé lom. Jadi, ya. Abu na hak jeuet keu wali karena na dikri daripada wali Teungku Hasan, karena na wasiet daripada Teungku Hasan nyang meutuléh.